Est-ce que vous sortez aussi vous balader parfois? Moi oui, et je vous emmène aujourd'hui pour une nouvelle aventure. En vous souhaitant un très bon visionnage. Bon, salut les bushcrafters, bienvenue en forêt, dans cette magnifique forêt où il y a un peu de soleil. Ça c'est cool parce qu'il y a une heure c'était rempli de brume. Donc bienvenue dans une nouvelle vidéo. Aujourd'hui je vous propose une sortie en forêt, une petite randonnée. On va avoir un point de vue aussi magnifique quand on va monter là-haut. Et aussi également on va essayer de faire un feu pour se faire à manger. Bon là il a plu ces derniers jours, ça fait une semaine qu'il pleut. Donc la terre est très humide, les arbres aussi. Donc il va falloir trouver des arbres morts sur pied. Ça veut dire qu'ils ne touchent pas le sol pour pas avoir de l'humidité, que le feu ne prenne pas. Donc. Pour l'instant je vais enlever ma veste parce que ça grimpe donc il fait chaud. Allez, on est parti. Bon les amis, on est arrivé à un point de cumulation. On est arrivé à un point en hauteur quoi. Donc on est arrivé en haut d'une montagne. Là donc j'ai démarré tout en bas de la montagne. Et j'ai fait à peu près 4-5 km jusqu'ici pour monter. Nous sommes actuellement à 720 mètres de hauteur. Donc c'est pas mal quand même déjà. On n'est pas loin du kilomètre de haut. Donc c'est vachement cool. Bon, on va se poser là pour faire une petite pause, boire un coup. Et je pense que je vais aussi sortir le drone parce que là il y a moyen de faire des magnifiques plans drone. Allez, c'est parti!
Mission passed. Bon les amis, je suis sorti des sentiers. Ça chauffe les muscles, mes petits potes, parce que là, en fait, le chemin est vraiment en bas, mais genre ça se met en bas. Et là, je viens de monter depuis en bas, la pente, c'est ça quoi. Mais bon, j'ai trouvé un coin sympa, un petit peu écarté des arbres, genre une petite clairière où il n'y a pas d'arbres au-dessus de nous, on va dire. Et en plus, il y a du sapin. Donc c'est nickel pour réaliser un feu en toute sécurité. Donc là, on va commencer par dégager un petit peu le terrain en bas pour pouvoir réaliser un feu sans... Enfin, un feu de sécurité pour pas brûler la forêt. En sachant qu'il n'y a pas de... Il a plu, donc il y a très peu de chances que ça prenne feu. Mais bon, on reste sécurité. Alors je vais commencer par accrocher mon sac sur un arbre. Ok, nickel. Hop, on va dégager la jaune. Voilà, donc là on a une bonne zone de sécurité. Donc j'ai enlevé un petit peu les feuilles, les branches. Et là, comme on est vraiment à la terre, ça risque pas de prendre feu. Donc bon, maintenant qu'on a fait un petit peu près le foyer, première chose, il faut aller couper du bois. Il faut surtout trouver l'allume-feu qui va démarrer le bois. Parce que là, tout est trempé, donc ça va être une galère. C'est parti. Bon, là, on a un sapin qui est tombé, qui est mort sur pied. Enfin, mort sur pied. Il est par terre, mais il ne touche pas le sol. Donc, il n'y aura pas d'humidité. Et là, on voit que il a des branches... Alors, le bois est quand même mouillé. Hein, mais il a quand même des branches assez... qui craquent, vous voyez. En fait, ce que je suis en train de faire là, c'est un feather stick, c'est un hérisson de bois. Ça veut dire, en fait, je fends, là j'ai fendu les bûches, et là je suis en train de, bon là, un peu merdé, mais là je suis en train de récupérer de prendre du coup l'intérieur du bois qui est quand même assez sec. C'est ça que je suis en train de faire, donc je prépare des petits feather sticks comme ça, pour que le feu démarre plus facilement, parce que c'est le bois, l'intérieur du bois est sec, donc ce sera plus simple
pour le démarrage. Comme le bois est très mouillé, je vais utiliser un petit allume-feu. C'est un allume-feu que je fais maison. Donc c'est en prenant des cubes d'allume-feu que je entoure de paraffine et je mets un ballon de baudruche autour pour les étanchéifier. Donc voilà, quand il pleut et que le bois est très mouillé, c'est vraiment indispensable d'avoir ça. Tu peux pas démarrer avec autre chose parce que sinon c'est ultra dur. Donc on va démarrer le feu. Je vais mettre un morceau comme ça là pour isoler un petit peu du sol. Et j'ai aussi des branches de bois de sapin là, relativement sèches, hop, que je vais mettre après dessus. Bon, allez, c'est parti, on démarre. Hop, donc là ça brûle déjà le ballon. Je démarre aussi de l'autre côté peut-être. Hop, on est parti. On laisse un peu brûler. Vous pouvez le constater, le bois est quand même assez humide. Bon, ça y est, le feu commence à démarrer, c'est cool. J'ai quand même réussi à allumer du feu. Donc bon, maintenant, la prochaine idée, c'est de trouver un morceau de bois à peu près vert, bon, plus ou moins vert, qui pourrait aller dans le feu. Je vous explique pourquoi. Alors, maintenant que le feu a pris, hop, tac, je vais sortir le repas de midi. Hop, ah, ça fait du bien à bon feu parce que ça caille. Donc, le repas de midi et de la pâte. Donc ça c'est caractéristique, c'est de la pâte à chapati. Donc en fait, le chapati, c'est quoi? C'est un pain primitif fait avec de la farine et de l'eau. Donc en fait, je vais en prendre un petit peu de la pâte, hop, un petit peu quand même. Et bien collé au fond de la gamelle, hop, je vais pas en mettre trop plein les doigts. Tac, on va prendre un peu comme ça, une petite boule, là. Tac, prendre le bâton et on va l'enrouler autour du bâton. On va essayer de faire quelque chose d'assez fin, quand même. Hop. Comme ceci, vous voyez là, hop. On va enrouler et on va en faire jusque là où j'ai écorcé. Hop, on va en mettre un peu. En gros, c'est du pain primitif, quoi. Faut que je vous fasse une vidéo sur ça. Tac. Hop. Et maintenant, bon les amis, j'ai réussi à faire mon pain primitif. Donc un peu de cuisson. Bon, le feu s'est éteint, bon, c'est bois mouillé, mais bon. C'est quand même vachement bon. Bon, je me dépêche parce que la nuit va pas tarder à tomber. Je suis pas encore arrivé à une route où je peux rentrer chez moi. Donc je vais me dépêcher de manger ça en vitesse, puis on va y aller. Bon les amis, j'ai retrouvé je suis redescendu un peu là. J'ai retrouvé le chemin. Maintenant je marche pour rentrer chez moi. Enfin bon, du moins pour trouver un endroit où c'est qu'il y a une route. Bah voilà, ma foi j'ai bien mangé, moi c'était cool. Passé une bonne journée, là j'étais à peu près
2-3 heures dans la forêt. C'est quand même vachement cool quoi. 2-3 heures dans la forêt. Voilà, ça m'a fait du bien. Allez, let's go, marche! Bon les amis, on arrive à la fin de cette petite aventure, cette petite randonnée en forêt. J'espère qu'elle vous aura plu. En tout cas, moi oui, j'ai passé un très bon moment en votre compagnie. Enfin, entre la caméra et moi. Bah écoutez, moi je vous dis à la prochaine pour une nouvelle vidéo. N'hésitez pas à mettre un petit coup de pouce, l'abonnement. Et n'hésitez pas à aller jeter un coup d'œil en description. Il y a plein de liens sympas comme un lien pour aller sur mon compte Tipeee pour me soutenir. Et voilà, c'est tout pour moi. Allez, moi je vous dis à la prochaine pour une nouvelle vidéo. C'était le feu des bois.